Medo woe zã ne mikɔ va Evenyigba TV dzɔgenukpɔ mɔwɔnawo dzi le Dabla Junction ye ele miaƒe dɔwɔƒea kpɔ ge le ke yi de be miakɔ ƒe gomedzadzro yi ko ne va ka miesia akɔ ada ɖe miaƒe ŋkuʋuʋui mɔɖaŋuwɔnawo dzi ne mititre nye YouTube mɔɖaŋu dɔwɔƒea ƒe akpa dzi. De dzesii be Evenyigba TV ƒe dɔwɔƒea ƒe alɔdze ɖe le Germany Gbeta dukɔ me yi ke mí exɔena ɖe míaƒe dɔwɔƒe me yi ke mía akaka ɖe yaʋalã dzi ne míaƒe adzɔgenukpɔmɔ wɔlawo katã ke enye ŋkɔe nye Nate Agbeyome Peter Dzaɖo nye ame yi ke atrɔ asi le nye mɔɖaŋudɔwo katã nam alo producer le egbe nyadzɔ ƒe akpa dzi. Ke ne mía age ɖe nya dzi me, akplɔ to ŋgɔdonyawo ƒe akpa dzi ne mi. Nudzɔdzɔwo ɖe dzesi be wode aƒetɔ aɖe emɔ eƒe wuienyi, ke nu yi ke aƒetɔe wɔe nye be taflatse ede eƒe etɔ̃ ŋutsuvi aɖe ƒe ŋgododeƒe le Ashanti nutoa me. Ke le akpa bubu hã, nyatakakawo ɖe xem ɖe ego be, le tudada wɔna aɖe yi ke ne edo mo ɖa le kpovitɔ kpakple adzoblasue aɖewo dome le Ashanti nutowo mea, kpovitɔwo dze agba yi ke woɖe adzoblasue dometɔ ɖeka ƒe agbe ɖa. Ku ɖe nutsotso yi ke mikɔ da ɖe miaƒe lã dzi ne mikɔ ku ɖe Masɔmasɔ yi ke ne edo mo ɖa le Nima ƒe ablɔwo dzia, nutsotsowo de dzesii be habɔbɔ evelia ƒe ŋgɔnɔla asi esu edzi le aƒlawo yi ke ete ɖe Ʋenyigba TV nyadzɔdɔwɔƒea ŋuti. Ke míaƒe nukpɔlawo xeye kple ʋu le mía gbɔ ɖo ge le egbe tso mí le matrɔ mí mava yi ke míaxɔ gbeɖasi kɔ tso Newslinks Eʋe English Dictionary dɔwɔƒe yi ke nele megbe dam ne míaƒe nyadzɔdzɔ wɔnawo. Akpe be mi ɖeka wɔ kpli mi le yiyeme yi ke mía anɔ gegem ɖe míaƒe nyadzɔ me yi ke mía adze gɔme tso ʋɔnu. Tema Circuit Court A ʋɔnudrɔ̃ƒea dze agba yi ke wòde Aƒetɔ Joseph Hammond yi ke nye emɔtɔ la alo enye ame ɖe yi ke nye tailor le nutoa me ke nu yi ke wòwɔe nye be wo edee mɔ eƒe wuienyi le yi ke me wòde eƒe etɔ̃ ŋutsuvi aɖe ƒe nugododeƒe yi ke fia be ede ɖevia gbɔ le mɔ madzemadze ƒe akpa dzi. Ke wona míse egɔme be Aƒetɔ Joseph Hammond ya exɔ ƒe wuienyi ke le eyi ke me wòge ɖe ʋɔnu. Eɖee kɔ gblɔ be yemedze agɔ le eyi ke me nya tsɔ ɖe ame ŋutɔ yi ke nenɔ nyatsɔtsɔ ɖe ame ŋu ƒe ɖoɖowɔnawo me yi ke nye Deputy Superintendent of Police, DSP, Stanley Kweku Dzakpasu. Enye ame ɖe yi ke ɖee kɔ gblɔ ne ʋɔnu be le Aƒetɔ ƒe afɔɖeɖe wɔna ŋuti le ƒe dzinu Wuiɖekɛ ƒe ŋkeke wuievie le ƒe akpe eve kple blaeve-vɔ-ɖekɛ va yia, enye ame ɖe yi ke le Tema New Town. Aƒetɔ Hammond ekplɔ ɖevia kɔkɔ yi ɖe wo xɔlɔ̃ ƒe aƒe me. Ke le wo xɔlɔ̃ ƒe aƒe me yiyi mea, ye aƒetɔe va ewɔ annual sex alo wòde ɖevia ƒe nugododeƒe yi ke na be ɖevia ƒe agbe anɔ xaxa me yi ke wòva nɔ kɔdzi le ŋkeke etɔ̃ ƒe akpa dzi. Ke nya kaka woxee ɖe go be, Kpovitɔwo na agbalẽ be ɖɔkita nɔ dodokpɔ ne ɖevia kɔ be ɖe enya yi ke tsɔm wole ɖe aƒetɔe ŋuti ɖe ele eme hã. Ke ɖɔkitawo nya ame ɖe yi ke wɔ dodokpɔ yi ke woxɔe kɔ de eme be nyateƒe wònye be aƒetɔ Hammond Joseph yi ke xɔ ƒe wuienyia ede eƒe etɔ̃ ŋutsuvia ƒe ŋudodoƒe ta aƒetɔ ya axɔ eƒe 35 hafi ado le emɔ me. Ne míatso le akpa ma yi ke míakpɔtɔ aganɔ hlɔ̃donuwɔnawo ƒe akpa dzi titri le adzoblasugba kple kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒea me ne mí kokoko. Nudzɔdzɔwo ɖe dzesi be kpovitɔ aɖewo nye ame ɖe yi ke wodo le mɔdodo yi ke ne ele Obuasi Wɔmasi mɔdodo yi ke ne le Adensi Akrofrom District ke ne le Ashanti nutogã me. Ke nudzɔdzɔwo ɖe dzesi be etudada ƒe hoʋiʋli alo gun battle ye nye nu yi ke edo mo ɖa le kpovitɔ kpakple adzoblalawo ƒe dome yi ke wo eɖe wo dometɔ ɖeka ƒe agbe ɖa. Ke le wɔna ya ƒe akpa dzia, wona míse gɔme le Adum Online nyadzɔdɔwɔƒea ƒe nléɖiwo be wɔna ya do mo ɖa le ƒe dzinu eve ƒe ŋkeke 22 gbe va yi le ƒe akpe eve kple 22 le ŋdi ga atɔ̃ miniti 30 lɔƒo mawo ne. Ke ame yi ke nye nutodzikpɔla yi ke nye DC alo District Chief Executive mɔmefia ne nutoa ye nye Aƒetɔ Jonas Morris Wode. Eɖee kɔ gblɔ be, Nyateƒee, kpovitɔwo nye ame ɖe yi ke woge ɖe ɖoɖo ye me yi kple woƒe dedienɔnyadzikpɔdɔwɔƒe yi ke kpɔna gbetakpɔɖoɖowo dzi le mɔdodo dzi yi ke nye Police. Police Patrol Team wonye ame ɖe yi ke wokpɔ gbɔ be adzoblasu ye wɔa enu yi ke ne woɖo ɖe tame be yewoawɔ efifi wɔna ne nɔviawo katã ne eɖo ʋu eyina ɖe Obuasi kple nɔviawo katã ne woɖo ʋu tso Wamasi nutoa me gbɔna Ashanti nutoa mea, enye nu yi ke wo exote xɔnɔ kɔ to woƒe afɔɖeɖe wɔnawo me. Ke le kpovitɔwo ƒe nya nua, wona míse egɔme be adzoblasu yi ke ƒe agbe ne yewoɖe la, ekpɔtɔ le yewoƒe dɔwɔƒee ƒe ava dzi hena dzesidede kpakple exɔxɔ atso ƒometɔwo gbɔ. Masɔmasɔ yi ke ne edo ŋɔ ɖa le Nima ƒe ablɔwo dzia, nutsotsowo de dzesii be habɔbɔ evelia ƒe ŋgɔnɔla yi ke wo eɖe ŋkɔ na be Ali Awudi yi ke wogayɔ le eƒe agbenɔɣiwo le eyi ke me wo enɔ habɔbɔ yi ke nye Nima Riot Legions titri le Bumbum Gang alo habɔbɔ yi ke nye Bumbum Gang ƒe habɔbɔ ƒe akpa dzi. Ke le wɔna ye nua, wona míse egɔme be kpovitɔ nye ame ɖe yi ke xɔ nutsotso detoetɔ be Aƒetɔ ye le eyi ke me enie do ŋu ɖa le ege nutoa mea, eva be le akatsi yi ke asi su dzi le aƒlawu. Ke wona míse egɔme be le Mamobi Nima ƒe hunyahunya yi ke ne edo ŋu ɖa le ƒe dzinu gbãtɔ ƒe ŋkeke wui enyie gbe le ƒe akpe eve kpli blaeve-vɔ-ɖekɛ me va yia, enye nu yi ke na be nɔvi geɖewo ƒe agbe ele hame kɔtso ƒe afɔɖeɖe wɔnawo ƒe akpa dzi. Ke wo dzi woɖe eme be le Aƒetɔ Ali Awudi ƒe léle wɔna eƒe akpa dzia, wotsɔ wo kɔ da ɖe kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒe me hena enugɔmekuku wɔwɔ kpakple enu bubu ɖe hena enugɔmekuku wɔwɔ kpakple enu bubu ɖe sia ɖe yi ke ne ayi dzi kɔ tso woƒe nugɔmekuku wɔnawo ƒe akpa dzi. Ke de dzesii be le ɖoɖoea ƒe akpa dzia, Ibrahim Hussein yi ke mígayɔ be alias Kumɔdzi yi ke nenye ŋgɔnɔla ne habɔbɔ yi ke nenye Kumɔdzi Group alo Kumɔdzi habɔbɔ yi ke wo hã wokpɔ gome le ŋunyaŋunya alo hoʋiʋli wɔna yi ke ne edo mo ɖa le Mamobi Nima ƒe mɔdodowo dzi le Ege nutowo me. Enye ame ɖe yi ke woda megbe nɛ kpakple Ghana ga cedi akpe bla enyi alo 80,000 kpakple nɔvi eve yi ke kaka ɖe edzi ele nɔvi mawo si. Ke wona míese egɔme be asi su nɔvi woame ene aɖewo yi ke nekpɔ gome le hunyahunya ƒe mododoɖa wɔnawo le Nima ƒe ablɔwo dzi hekpe ɖe nɔvi yi ke yewoƒe asiwo le wo yome be yewoƒe asia newɔ aka o. Ke ne ma atsɔe aƒo ta na mi ke mianɔ UTAG nufialawo ƒe habɔbɔ ƒe nya tsɔ ɖe ame ŋu kpakple woƒe dɔwo dada ɖe anyi le Ghana dukɔ me godoo. Ba ale yi ke mi ɖee kɔ gblɔ na mi le miaƒe nyadzɔ dzi va yi do ŋgɔ be UTAG yi ke nye University of University UTAG nufialawo ƒe habɔbɔ yi ke nye Universities of Ghana Association le woƒe ɖoɖo ƒe akpa dzi le yi ke me wodee de wokɔe de tome be yewoada yewoƒe dɔwɔnuwo katã ɖe anyi Le Ghana dukɔ mea, nutsotsowo ɖe dzesi be sukuwo ƒe alɔdze yi ke ne ele University of Ghana ƒe ɖoɖoa, woda akɔ yi ke wotsi tre ɖe eŋuti be yewomele klalo egbea kpakple etsɔ be yewoage ɖe sukuxɔwo me. Ke wona míse egɔme be le eyi ke mewɔ referendum alo Wowɔ akɔdada ƒe wɔnawo be wolɔ̃ ɖe edzi be yewoatsɔ yewoƒe dɔwɔnu age ɖe sukuxɔwo me mahã. Nufiala xlẽme alafa atɔ̃ blaasieke vɔ ade yi ke 596 a woda akɔ be yewomele klalo be yewoage ɖe sukuxɔ me o. Ke alafa ɖeka blaeve vɔ adrea woawo lɔ̃ ɖe edzi be yewoage ɖe sukuxɔ me le eyi ke me yewoanɔ esedzidzi me kpakple dziɖuɖu hekpe ɖe dudɔƒe yi ke nele míaƒe ganya dzi kpɔm le Ghana dukɔ me ŋuti. Ke míaƒe nukpɔlawo ge yi mɔ ɖe ge míatsɔ míaƒe nyadzɔdzɔ le egbeŋkeke dzi akɔ ase ɖo ye nye eke yi ke nye nyadzɔdzɔ gbãtɔ yi ke anɔ eƒe dzinu etɔ̃ alo March 2022 ye me ne mi. Ke hafi ne madzo le mia gbɔa, magblɔ male ŋku ɖe ŋgɔdonyawo ŋuti ne mi. Kpovitɔwo ɖe adzoblasɔ aɖe ƒe agbe ɖa le Obuasi Wɔmasi mɔdodo yi ke nele Adensi Akrofro mɔdodo wɔnawo dzi le Ashanti nutogame le eyi ke me wode asi tudada kpakple kpovitɔwo dome. Ke tsotso ɖe dzesi be asisu Ali Awudi yi ke nye ŋgɔnɔla ne Bumbum habɔbɔ yi ke ne kpɔ gome le Mamobi Nima ƒe ablɔlɔ wɔna yi ke kpe ɖe hunyahunya yi ke ne do mo ɖa le nuto ma me ŋuti. Ke le akpa bubu hã wode mɔtɔla ɖe emɔ ƒe wui enyi kpakple edɔsesẽ wɔwɔ le yi ke me wode eƒe etɔ̃ ŋutsuvi aɖe ƒe ŋgododeƒe ŋuti. Ke mlɔeba nutsotso ɖe dzesi kɔ tso nɔvi yi ke ne wole aƒlawo nutoa me ŋuti be woƒe asie nye ame ɖe yi ke dze agba ye wòsu Aƒetɔ Ali Awudi yeƒe afɔɖeɖe wɔnawo dzi yi ke UTAG nufialawo ƒe habɔbɔ yi ke ne le University of Ghana sukukpo dzi ƒe chapter woda akɔ be yewomele klalo be yeatsɔ yeƒe dɔwɔnuwo age ɖe edɔ me o. Míaƒe nukpɔlawo nye ŋkɔe nye Nate Agoyome Peter His Majesty. Nye ame yi ke edze agba yi ke wò etrɔna asi le míaƒe nyadzɔdzɔ dzi yi ke Civis exɔ nyadzɔ de me le Ʋenyigba TV nyadzɔdɔwɔƒe yi ke mí kaka ɖe fɛ dzoɔ yi ke wo ase mí ŋkɔ le didiƒe nukpɔmɔ wɔna wò dzi dzaro ye etrɔ asi le nye mɔɖaŋudɔ katã ŋuti nam le egbe nyadzɔdzɔ ƒe wɔnawo me. Akpe ne mi le miaƒe ɖekawɔwɔ la ta.